Hong pai a. A link share thak ngai diam kia? A link na share thak, huai a mu kibang khat ngai na. A link kikheng ngei ve. Link ana kikheng ngei ve. Second session ngei. Awle, second session a hun nihna i pan nawn dia. Dena pen ahihleh, bang a lunglut huai lou maw. History lam hong hih chiang a, hun lui sut nai chiang a hi hong nin huai sim. Tua ahihleh, i khenkhatte pen toh paper toh na pang thei bang hiam a leh leh, zat theih pah di hong hita di hi. Awle, hichi'n gen lehang. English alphabet toh Paite laimal a kibat louhna ahihleh, English a vowel ten lehang A, B, elo, A, E, I, O, U kichi maw. A pen kha ut chiang a A a ging in chin, a ut chiang a A khong a ging thei maw. Army chih chiang a A ging in chin. Aeroplane i chih chiang a A a ging maw. Paite laimal a huchi lou. Paite laimal a tu A i chih America va pai leng leh A mah hi thou di. A ut chiang a A hong suak chiam lou, Paite laimal a. A, E, I, O, U. Hiai a, Paite laimal a, A i chih kha, A hi den mai. English a, E i chih pen kha a chang a, E dan a ging in, a chang a A dan a ging maw. Huai ban a Paite laimal a kha, I i chih pen, I hi den mai, O i chih leh O hi den mai, U i chih leh U hi den mai hiam. English a chu O i chih bang nih hong kigawm chiang a U dan a hong ging maw. School, SCHOOL i chih chiang a O nihte kha U sound a hong ging in chin. Paite a chu bangchi teng in a U nih gelh, nih zang lehang leh U mah hi thou. School lut, lut i chih chiang in a U thum vei gelh leng leh U mah hi thou maw. Huai ban in a O pen kha nga vei gelh leng leh O mah hong hi thou. Huai hi English toh a kibat louhna hiam. Huan a consonant te a hi PLS in a hon zuihpih, nidang a sintung bu omlou ahihleh, den a i gen bang in a. Laimal, cha ahihkeileh cho, huan a Q, W, X, Y, hiaite hi hong kibehlap ahiam. Tua kha a zat theih pah di, i chi diam. Lai i gelh chiang a, i tuni a i gen nop ahihleh, maths khong, Pythagoras theorem i chih khong, ahihkeileh, algebraic expression i chih khong kha, by heart thoh hiam, ahihkeileh mi gen lecture ngaihkhiak thoh kha kitheilou chin, i gelh khiat sese ngai in chin. Huchibang deuh a, hiai a Paite lai gelh dan i kisin taktak di chiang kha gelh thoh hong ngai in chin. Ei a tamzawte i buai nai deuh ka chih khat tuh, mi'n a hon gen chiang a thei vek in, i gelh sawm chiang a kizui theilou, kizui khalou pahpah maw, bang ziakin. Huai a i subconscious mind a kha ana om khalou chin, theizual in mangngilh tuam. Kei leh hi thou. I gelh chiang a, i gelh taktak chiang a huai a rule pen kha va kizui khalou nak kem maw. Huai hi i lungsim a i theih tailouh ziak hi maithei. Kei bang leh ka huchihna tam a tam om lai hiam. Tuna lai i gelh chiang poimoh mahmah ahihleh, koi teng gawm di, koi teng khendalh di maw. Hiai toh hiai gawm di maw, hiai toh hiai khendalh di, huai kha a buaina hong kipatna. A, O, B, cho i chih chiang chu nuamsa vek, thei vek. Hilele i hon gelh taktak chiang a, a om maw. A om bangchi gelh di. A toh om gawm di maw, a om chi di maw, ahihkeileh thumal nih a gelh di maw chih bang. Ahihkeileh Toupa honpina, honpi i chih chiang a, honpi kha word khat, thumal khat di maw, thumal nih di, hiaite kha a buaina hong kipan maw. Ahihleh, Paite pau a i gelh chiang in a, i prefix i chih a ma belh, a ma hong kibelh pen maw. Huai pen a zat dia kigen, heutute'n hon gen uh bangzah hiam om a, huai teng lak a hi tuni'n a thum khong en leng i chi a. Ki, kimawl, kigawm, maw, kingai, kikum, kina, kisual, kivua, ahihkeileh kibuan, kisi, kipua, kipom chihte. Ki kha mabel a kizang gige di. Ki kha a tuam a gelh lou ding, ki toh a nung a hong pai pen, kivua, kisat, kibu, kimawl. Word khat hi gige di, thumal khat hi di maw. Hilele koi mun a kha i prefix a zat lou di chih leh, bawng ki, lawi ki, chihte maw. Huai a kha, ki pen kha mabel a zat lou di. Huai ban a vasa parrot kichi. Ki pen ahihleh, hiai a kigen kha lou hi. Ki a kigelh naknak a leh, a zoh a hon zom tu pen, a verb i chi pen maw. Kivua, kina, kisel, kisawnpai, kisawnpuk, kikap, chih khong ki-at kha, ki ahihna na leh kha prefix a zat di. Prefix i chih chu mabel, maw, a mabel a kizang. Huai ban in a pi kichi bang leh mabel a kizang ahi. Etsakna in a, pi bawl, hon pi bawl na ve. Maw, ahihkeileh hong pi kuan na ve. Mou hel dite hong pi kuan na ve chih bang. Hon pi muh na e. Maw, hon lian muh na e chihna dan deuh, pi muh na e. Ahihkeileh, pi genna mahmah uh chia hiai. Hou chik ka sak leh, thupi lou chik ka sak leh, pi genna mahmah uh chia hi tuk a poimoh a maw chih theih dia na pi maw. Hiai pen hi mabel a kizang ahi a. Huai ban in a, mabel a kizang dang khat nawn ahihleh, su, chih maw. Sulian, hiai hong vang hon hih lian zek di chih pen kha, hon sulian zek di, maw. Ahihkeileh, hon sukawt vele, na tui dawn in non sukawt kha vele chih bang. Subei, susia, maw, sukang, na meh huan na en kei a na kang man vele, na sukang kha vele. I electric uh, i meivak uh na suse vele, maw, huai a su pen kha mabel a kizang ahi. Hiai boxing su pen hilou maw, su i chih pen kha. Sukawt, sukek, sutan, sukhial, ahihkeileh, subokha, maw, an hoi bang leh, a hoi bua, na subua, huai kha. Hiai teng thum, ki, su, pi, hiai teng hi mabel a zat gige dia hi chih a thak in a phawk lehang i chi a. Huai ban in a, hiai teng ban a khat hon behlap zual leng, hih bang leh prefix a kizang ahi a maw. Hih neu, hih lian, hih sang, hih niam, chihte kha prefix a kizang mah ahi a maw. Huai ban in a, slide nawn a lut tou lehang. Hiai leh, hiai ahihleh nungbelh. Thumal a nunglam a suffix a zat dite ahi a. Hiai hi tampi hong kigelh a. I huai. Hiai leh chiamteh gige di. Laigelh chia kizang khial mun mahmah kha huai maw. Deihhuai, ngaihhuai, ithuai, maw, lungluthuai, chihte. Ahihkeileh, ngaihhuai na e, uthuai na e, zumhuai na e, zahlakhuai na e, mullithuai na e, chih khong maw. Hiai a huai kichi himhim kha nungbelh a kizang ahi a. Huai ban in a suffix a kizang dang khat, nungbelh a kizang dang khat kha kha. Hiai leh kigelh khial mun mahmah. Ne kha, dawn kha, gen kha, om kha, hoh kha, chiam kha, etsakna in a, mu kha, phen kha, tu kha, ding kha, chiam kha. Maw, hiai kha hi nungbelh a kizang hi. A gelh utte'n na gelh lehang. Den a i gen taksa, huai a kichih chiang a suffix a zat din, hiai a kha bang leh maw, hiai a bitter, meh kha ti genna hilou in chin, va hih kha, va het kha, va su kha, maw, va kikum kha, kha kha nungbelh a kizang di. Huai ban in a, laigelh chiang a i theihlouh kha la hong kizang kha nak khem kha, khia. Hiai leh nungbelh a kizang ahi, bang a khia, sing khia, chihna hilou in a maw, khia. I paikhia, mukhia, ahihkeileh, sunkhia, samkhia, pikhia, pokhia, lawnkhia, maw, va tukhia, va dingkhia, chihte a kha, khia kha nungbelh a kizang ahi. Hong paikhia ua, chih bang maw, va pawtkhia ua, chihte, khia kha nungbelh a kizang hi suffix a. Huai ban in a khial, hiai bang leh kizang khial mun mahmah. Hiaite a pai khial ve ua. A kihilh dan uh, a kihilh khial ve ua. A tu khial ve. A ne khial ve. Pate ne khial a gui maw chih bang. Ahihkeileh gamvakna a bang a va kisu khial kha, va tang khial kha, tang khial kha a tui a va kelum chih bang maw khial. Gelh khial, gen khial, sa khial, lasa di pan khial kha, khial chihte kha suffix a kizang ahi. Huai ban in a pi kichih leh suffix a kizang nawn maw. Huai tuh thugenpi, lianpi, sialpi, belpi, pawlpi chihte kha suffix a kizang maw. Nasapi a kisa chih bang. Ahihkeileh, i neuchik ka sak leh lianpi a ve leh, a bawnggo, neuchik ka sak leh lianpi a na hi ve leh. Ahihkeileh, a lou leh, a lou vatna leh neuchik ka sak leh lianpi vat zou ve leh chihte maw. Ahihkeileh, kare nang na laigelh, laigelh siampi nei ve leh. Ka gintak sang a mark tampi non mu ve leh, maw. Hihtheilou pi na ve leh, chihte a pi kha nungbel a kizang ahi. A ban ah pa kichi bang leh suffix a kizang maw. Thugenpa, huai mipa, nang mipa, ka naupa, maw, ka tapa, huaite nupa, pa kichi hi nungbel a kizang ahi a. Den a hon genpa, hong hohpa, maw, hon vopa, hong hetkhapa, ka von hon guksakpa, me hong kholpa, school ka kuanpihpa, ka college kaipihpa, maw. Huai bang gei a hi, hiai a slide a omlou na a, nu leh hong hi maw. Hon gentu nu, me hong pe nu, van hong pe nu, huai hi paikhawm ahi. Huai ban in a nungbel a kizang mah kha pi, nekpih, kimuhpih, kuanpih, hohpih, genpih. Hiai kha nungbel a kizang di hi. Non hohpih ngai ahi. Ka thilbawl non bawlpih ngai ahi. Ka inn tung khuh zoulou ing a, na hon hihpih ngai ahi. Ka lou kuanna nong kuanpih ngai ahi. Maw, ahihkeileh, hiai non nekpih ngai ahi. Hiai non seppih ngai ahi. Chihte a kha pih kichi kha nungbel a kizang ahi a. Huai ban ah sak kichi leh nungbel a kizang nawn maw. Hoihsak, buchingsak, khangsak, zilsak, ensak. Ahihkeileh musak. Den a prefix a mabel a zat di su kichi. Su hoih, su lian chih kha. Khenkhat in kha nuam a sak lou ziak un a su chih sang in a sak pen nungbel in zang lehang. A gentehna ding in a su lian chih sang in a liansak chi lehang. Maw. Su hoih chih sang in a hoihsak chih di chi uh maw. Hilele i pau a kha su leh prefix a kizang in sak leh nungbel a kizang ahi. Omdan tuh, hiai hichi'n na hon bawl leh, na hon hoihsak tuan lou ve leh, maw. Ahihkeileh, i thupiak pia in, hiai a hon kitheisak hi, maw, theihsakna hon kibawl hi, sak kha nungbel a kizang di hi. Huai ban in a ta kichi kha, i nungbel a kizang ahi. Past tense ahih chiang in a. Etsakna in, hiai hi ngai, hoihtak in a na ngai lehang chiamteh lehang poimoh hi. Past tense a kha ta kichi nungbel a kizang ahi. Past tense i chih a thil khat i zoh sate. Tung ta, zou ta, pai ta, tu ta, gen ta, kuan ta, pan ta, om ta, sa ta, pan ta, gelh ta, maw. A hih ta ve, chihte a kha, past tense a kizat naknak leh ta kha nungbel a kizang di hi a. Ahihleh, hiai lak a slide a omlou khat hon behlap leng. Ta kichi past tense lou a leh i zatna om in chin. A gentehna ding in a i pai ta diam. Pai nailou pi maw. Past tense hilou ei chu. I pai ta diam. Kizawn khawm hiai a i kiang a tupa kiang a. I va pai ta diam. I kuan ta diam. Hiaite a kha past tense hilou ei ziak a kha nungbel a zat lou di. Hiai a omkhawm gegu past tense hilou hi chih theih chiang lua thei chu. I pai ta diam, i va hoh ta diam, past tense hilou ei kha, i den a zou ta, tung ta, gen ta, hih ta chihte toh hi, i kibang lou ahi. Huaiziak a past tense ahih naknak leh ta kha nungbel a kizang di hi. Huai ban ah, laigelh chiang a poimoh mahmah khat i zat khelh khak sek chu. A hong pai leh va dong ni. Ahihkeileh, Na duh leh ne ve, na deih leh la ve, na muh leh gen in aw, chihte maw. A hon huchi leh hichi di, chihte kha. Condition, English a if dan tan a, if it rains, maw, if it comes, chi tan a. If dan a kizang leh kha suffix a kizang ahi. A hong pai leh, a nek leh, na dawn leh, na tut leh, na lup leh. Huai na va huchi leh, leh pen kha nungbel a kizang maw. A hon huchi leh hichi di. Hiai mun a hichi leh huchi di, chihte maw. A hon tot leh ka kuanpih di. A hong manoh leh ka va hohpih di chihte maw. Hiaite kha i mabel a zat di leh nungbel a zat di ahi a, Paite pau ahi, i pau ahi. Prefix om in chin, i suffix om, mabel om, nungbel leh om maw. Huai chia khenkhatten affix a chih uh bang leh om, a bel a tuamtuam om lai a. Huai ban in a, lai gelh chiang a, mabel a zat louh di, nungbel a leh zat louh di, amah vuak a i dinsak di om ahi. Huai tuh, bangchi tengin gen lehang leh, amah vuak a i dinsak di pawl om. Huai tuh, hon, maw, hon, hong, i chih bang. Ka, kichi khong, ka nu, ka pa, ka pu, ka pi, ka laibu, ka hun, ka inn, ka ahih naknak a leh, a kiang a pen toh gelh khawm din kilawm lou leh leh, ka kha amah vuak a dinsak di. Prefix mabel a zat lou di. Huai ban in a, hon toh hong, hiai gel hi. Mabel a leh zat lou di, nungbel a zat lou di. Toupa'n honpi i chih chia i gen chiang a hong kizom lou in, honpi bang word khat a kigelh khawm khawm pahpah hi leh leh, hon kha amah vuak a ding di hi. Hong leh amah vuak a ding di. Huai ban a tulai a khangthakte'n hi i gelh khelh mahmah hi, i gen chia leh gen khelh hi. Hon toh hong zatna. Etsakna in a, hon pia o, chihte maw. Ahihkeileh, bang a, i hon, hon kichi kha, ei tutmun a hih thei, a gentehna di, hon pe di, maw, hon khak zual di, ka tutna mun a, ka omna mun a paikhiak tuan sese ngai lou a, hon sang di, maw, ahihkeileh hon khak phei zual di, hon pe phei zual di leh, tutmun a hihte kha hon kizang in chin. Huai kha amah vuak a dinsak di. Hon pia, hon mu, hon gen, ahihkeileh, bang a, hon khak, hon khak phei. Maw, hon pe phei zual chihte kha amah vuak a ding di. Huai ban a hong i chih chiang a kha, tutmun a hih theilou. Bang hiam va kalsuan khiak zek ngai. I tutna mun a i hih theilou. Ei lam apan a panlak zek ngai. A gentehna in a, hong kuan, ahihkeileh hong pai, mun dang akipan a hong mu hen aw, ahihkeileh hong pai hen aw, chih dan a kha. Hong a kichih chiang a kha, tutmun a hih theilou. Hon ahihleh tutmun a hih thei. Hiai tungtang a hi hon leh hong hi, ei pau a leh, Paite pau i chih leh Paite aw suak a khenkhat hi, hong zang mun deuh ki om in chin. Hong zang deuh om in chin, hileh a tangpi a hon zang, hong zang lou, zang lou hi, a va paikhiak hilou, eimah mun a leh, hong ana zang pawl om in chin, i gelh thoh chiang a chu, hoihtak kikhen in chin, i gen thoh chiang thu tuam hita leh. A gentehna ding in a, Pathian hi koi mun a om i chih chiang a, i kiang a om. Huaiziak a Pathian kha, Toupa'n, Pathian ei toh om khawm, ei toh mun khat a om ahihleh chu, Pathian hon itna hi in chin. Pathian huai a mun tuam deuh om ahihleh chu, Pathian hong itna. Jesu Khrist van akipan a hong kum suk in chin, hong tan bang a tuh. Jesu Khrist van apan hong kum suk in chin, hong tan hi thei maw. Hilele Jesu Khrist i kiang a om ei toh om khawm chu, Jesu Khrist hon tatna, Pathian hon itna, maw, Pathian hon khotuahna. Hilele Pathian hi mun tuam deuh a om a i koih leh chu, Pathian hong khotuahna. Huaiziak a, hon hi ei mun a i hih theihte, hon pe di, ahihkeileh, hon khak di, hon pe phei zual, chihte kha hon kha tutmun a sep thei. Hong ahihleh chu, a gal deuh a, hong pai o, maw, ahihkeileh, tuni a hong hoh dite, hong kuan ta uh i chih chiang chu mun tuam apan hong pai o. Ka kikuppih dite, hong tu khawm o, hong pai khawm o, a gal apan hong pai khawm o, maw. Hon toh hong, hiai hi i gelh himhim chiang a kha, ma bel a zat lou di, nung bel a leh zat lou di. A lai a, amah vuak a i dinsak di. Ka bang leh maw. Ka laibu, den a i gen bang a kha, ka nau, ka nu, ka pa. Ka nu, ka pa, khat a gelh khawm dia hoih mahmah leh leh, i gelh khawm lou di hi. A ban a i pai tou dia. Hiai a, i, English a I pen kha ei pau a i, i chi ahi a. English a kha I i chih chiang kha amah vuak a sentence kipatna om hiam a, amah vuak a a om leh, "I will do it," ahihkeileh I om himhim leh capital a kikoih. Paite pau a hih chiang a hi, thuvual sentence kipatna a i, English I pen kha NE kichi in chin. Huai pen a mal lian a kikoih. Huai a thuvual a laitak khong a a om ngeingei a leh, laimal lian kizang lou, laimal neu kizang maw. A gentehna a in a, a hong pai chiangin i va hoh diam? A hong tun chiangin i va mu diam? Ahihkeileh, huai a a haisem i va nekpih diam? A thilhih a nasep i va hihpih diam? Hiai sentence a thuvual a, ei pau a i chih English a I pen, a lai a hong om himhim chiang a thumal dang toh gelh khawm lou din, huai ban a small letter gelh di, laimal neu a gelh di ahi. Huai ban in a kei kichi hi, amah vuak a i dinsak di. Ma bel a zat lou di, nung bel a zat lou di, a lai a i dinsak di. Kei laibu, kei innsung thu, kei lawm hi, maw, kei sum hi, kei gam hi, kei inn hi. Kei kichi kha amah vuak a om di hi. Huai ban in a in. Nidang a PLS in hiai guidelines a bawl ma in kha, in kha nung bel a na kizang in chin. Toupa in, ngai in, i Laisiangthou bu masa lamte a maw, 71 kum khong kisun, 1971 kum khong kisun. In kichi kha nung bel a kizang. Job in, Abraham in, David in kichi maw. Hileh hiai in kichi pen kha, a tuam a gelh ding ahi. Suffix a zat lou himhim di. Unau Tedim lam in ahihleh in bang hi nung bel a zang kha tam mahmah un chin. In pen kha PLS dan a kha, amah vuak a ding di dan ahi. Hong pai in, hong nei in bawi, hong tu in, ahihkeileh hong kuan in, chihte a in kha amah vuak a ding di ahi. Huai ban a ing, hong thum ing, ahihkeileh hong kuan ing, huai mun a va gen kha ing, va pe kha ing, va ne kha ing, va khol kha ing, va hih kha ing, va kipawl, va hoh kha ing, maw. Chihte kha ing kha amah vuak a i dingsak di hi. Huai ban in a un, va hoh un, va gen un, va kuan un, va semkhia un, va hih un, va pi un. Un kha nung bel a leh zat lou di, ma bel a leh zat lou di, amah vuak a dinsak di. Huai ban a ung, den a ing dan a kha ung. Hiai kha plural form ahi a maw. Hong thum ung, hon ngen ung, hon puak ung, hon vaidawn ung. Ung kichi kha amah vuak a dingsak di. Huai ban in a ua kichi leh i pau a kha poimoh mahmah in chin, hiai leh amah vuak a dingsak di. Ka va hoh ua, ahihkeileh va gen pah ua, va mu ua, amah va hilh ua. Ua kha amah vuak a ding di hi. Tua hiai a i gente hi, i thil thum kigen maw. Ma bel a zat di, nung bel a zat di, ahihkeileh amah vuak a gelh di. Hiaite hi, lai gelh hi kilawmsak pah leh a mel suse pah ahi a. Den a i gen, ma bel a zat di i chihte, nung bel a zat di i chihte, amah vuak a gelh di i chihte hiai i zuih siam hi, poimoh hi a lai i gelh chiang in a. A ban i pai nawn mai in a, en kik zual lehang, den a i gen zual. Ma bel a zat di chih kha, ki, pi, su, chihte hi, i prefix a zat gige di maw. Huai ban in a nung bel a zat di i chihte en tou nawn lehang. Den a i gensa, huai, maw, deihhuai, kha, ne kha, khia, pai khia, khial, tu khial, ahihkeileh kihih khial, ahihkeileh pi, pi, thugen pi chihte maw. Ahihkeileh pa, thugen pa, thugen nu, nu chih bang. Huai chiang nekpih, pih, huan a sak, hoihsak, liansak chih bang. Huai chiangin a past tense a ta kichi kha nungbel a zat di leh condition dan a, a hong pai leh, a nek leh, leh kichi pen maw. Huaite hi nungbel a zat di chi ahi a. Huan a amah vuak a dingsak di. Prefix a leh zat lou di, nungbel a leh zat lou di kha. Hon, hong, ka chih bang. Huan a i, kei, in, ing, un, ung, ua. Hiaite kha amah vuak a dingsak di i chi a. A ban a leh i en tou lai dia. A ban a en tou lai lehang. I prefix a zat lou di, nungbel a leh zat lou di. Amah vuak a gelhsak di. Amah vuak a dinsak di. Om lai a, huaite en tou lai lehang. Tuni a Siamsin Pawlpi in a hichibang program sai in chin, tel siausiau ni, innkuan in a tel ni. Maw, hiai ni, va hoh ni, va kuan ni, va gen ni. Chi a, ni kichi kha amah vuak a ding di. Mal dinsak di. Suffix a zat lou di chi ahi. Huai ban in a a kichi hi amah vuak a dinsak di maw. Etsakna in a, a om, a gen, a laibu, a nu. Hiai a a kichi hi amah vuak a dingsak di. Thil dang toh gawm lou di. A gentehna in a, a gang ahi, ama gam ahi chihna dia, a gam, a inn, a lou chihte kha amah vuak a dingsak ding ahi a, hilele i pau a, ana, ana chih pen ahihleh i exceptional case maw. Huchia ana pen ahihleh kigelh khawm, huchi loute tuh a, an, a laibu, ahihkeileh a account, a inn chihte kha amah vuak a koih din. Huai ban in a a, a, h, a pen hi amah vuak a dinsak di. Lamka ah, Bungmual ah, New Lamka ah, Chengkawn ah maw. Ahihkeileh i gam sung ah, hiai mun ah, huai mun ah. Ahihkeileh Hiangtam Lamka ah, Delhi ah maw. A kichite hi amah vuak a ding di. Nungbel a zat lou di, mabel a leh zat lou ding ahi. Huai ban in a, a nem hilou, kisawlna thupiakte kha English O i chi ei pau a O pen hi i khauh sa deuh i diam a kizang ulou lou in chin. O di pen kha A W O, O, A W pen kha kizang kha pahpah maw. Hong kuan aw chih bang, va sem khia aw chihte kha i O gelh di pen kha A W va kizang kha in chin. Hong pia aw chih di kha hong pia aw suak kha pahpah maw. A thupiak a pia hi napi, a ngen mah bang a hong pia aw chih di kha hong pia aw chia, A W zat khak chia kha a gintuam kha thei. Hiai a O pen kha amah vuak a ding di ahi a, huchibang in a i a nem kamsiam huai deuh mai a, O, A W pen kha kizang ahi a. Huai tuh a gentehna in a, ne ve aw, pai ve aw, ding ve aw, hong kuan ve aw, hon pe ve aw. Hiai a A W, ei pau a O, ahihkeileh A W O pen kha amah vuak a ding di. Thumal dang toh kigawm lou ding ahi. Huai ban in a va chih pen leh amah vuak a ding di. Va kuan un, va ne un, va dawn un maw. Ahihkeileh i va hih un, va sem khia un, va pen kha amah vuak a ding di dan ahi. I tuna tua i gen hi, mabel a zat di, nungbel a zat di, ahihkeileh amah vuak a ding di i chihte hi, hiaite hi chiamteh lehang. Hiai hi i laigelh chiang a kituak kha pahpah hi. Hiaite hi i gelh bang gelh khia in a, i laigelh chiang a en zelzel lehang. Hiai hi i zat theih pah di. Houchik in a, i chih in a en kik zual lehang tuni a i gen hi, a bul a hon pan thak zual leng. I kong kisak khalhna kha hiai tan khawng ahi a, hilele i theihsate, i gen khaksate i mangngilh louhna ding in a. Tulai in a Paite Literature Society, PLS na gen gen ua bangchik a om ahia i chih leh, YPA om mah, PTC om mah, Siamsin Pawlpi kiphuh mah. 1945 a kha PLS ana kiphut ta maw, huai lai Paite Literature Fund kichi in chin. Huai zoh nung a kha Paite Laipau, ahihkeileh Laimal kha, 1903 a ana lep uh kha, 45 kum a Laimal zun di Paite Literature Fund ana om. Huai hi a min hong kikhek tou in chin. Ahihleh tuni tan a lai, i Laipau, Laimal te bangchi, bangzah vei kibawl pha i chih leh thum vei kipuah pha ta maw. A masa kha Laimal O Commission kichi in chin, O a ging sek pen kha O a ging maw. Huai ban in a, i Moreh Resolution kichi 84 kum in a, huai a English te a dan a W X Y te khong la lut maw. Huai ban in a 88 kum in a, Laimal Cho a deih a tam ziak in a, PLS heutute'n kha, i lungpi gel tak in a, Cha leh zat theih, Cho leh zat theih hon chi uh maw, thum vei kipuah pha ta hi a. Huai ban in i lai i gelh himhim chiang in a, ma belh dite, nung belh dite leh amah vok a ding di hiaite hi, i pilvang tak in zang lehang, i lai gelh hi hong kilawm sawt mahmah di hi, chi in a, i ken a hiai tan in a hon zou leng ka chi a. I tun a heutute kiang a hun hon pe khe nawn leng, amau hon chih dandan a hon makaih tou di un maw. WhatsApp group a leng i pak khe ding ahi. Huai ahi kawmkawm in a hiai second session a quiz question te i na attempt kawmkawm in a banghiam theihsiam lou nei leh, Q&A session dan in a hiai hun saulou hong zual leh chi a, kuapeuhmah theihsiam lou nei i ten kha dot thei ding ahi chih ka hon zasak ahi. Banghiam theihsiam lou khong clarify nuam i ua leh, quiz attempt sung a dot thei ding ahi chih ka hon zasak khat ahi. Okay, question bangzah hiam chat box a mah, i sim kon sim khe dia, Pathian in hon dawng te maw. Question Lammuansang Thawmding apat ahi a. Hon leh hong hon gen kik thei diam? Ban a or ban a koi dik zaw? BANAH, BANAH, koi dik zaw? Acha, acha, ha. Okay, kipahhuai e. I heutupa sang hi. A mel bang i muh leh lunglen huai a, amah hi. A tak a kimu kha lou hi lele. Chang a interview na khong ka mu kha ka hi a maw, heutupa sang hi. Hong tel a kipahhuai ka sa hi. Hon toh hong maw. Hon i chih chiang a, tutmun a i hih theih te. A gentehna dingin a, tua heutupa sang kha, kei toh tukhawm lou ka hih chiang a, a hong houpih di leh chu, huai akipan a hong pai vengveng ngai. Maw, kei leh ama kiang a ka va pai nop leh chu, i hong pen maw, Hong pai ing a, maw, hong kuan ta ing ei, ka chi ngai maw. Hileh hiai ka kiang a tu heutute bang ahihleh chu, hon khak phei zual di, maw, hon pe di le, chih te khong. Ahihkeileh, hon pe di, hon khak di. Hon ahih chiang kha, ka tutna mun a ka hihpih thei. Hiai a, room sung a ka kiang mahmah te maw. Hon pe di le, ahihkeileh, lim hon la di le. Maw, neuchik a gamla zek hileh, room sung a huai deuh a ka lam leh, lim hon la zual di. Amah hong pai khiak ngai tuanlou, amah mun a kha, hon hih zual thei te maw. Hilele hiai a i theisiam di chu huai a, mi khenkhat songtal a om hiam, gamlapi a om te bang kha, hon phone a, maw, mun khat a om khawm lou hilele, amah huaipi gamlapi om hilele, amah kha hong kalsuan tuan ngailou. Hon phone a, call di, kon phone zual di, maw, tut mun a hih theih te ahi a, ban a i chih pen maw. Den a i gen mah bang a, a kichi pen kha, amah vuak a ding di ziak a, ban a chia uan nia gelh ngai hi. Ban a maw. A chiang hia? Question kha, mic on a le on dot te hi chi kha kon de sa ka. Ka chat box a om te ken kon gen vengveng ding a. Mel Hau Sel a kipan. Prefix leh suffix te past tense leh present tense a zat vek hi diam chi. Prefix te past tense a zat vek thei diam chi ve maw le. Ka prefix te maw. Prefix leh suffix te past tense a zat vek. Hi, hi. Tua den a prefix i gen, mabel i gen te kha maw. Past tense a de le, i prefix mah zat khawm thei, etsakna in a kimu ta uh maw. Tuma a kizongzong a kimu ta uh. Ki kha mabel a zat di, prefix a zat di pen kha, ta den a past tense a i gen maw. Hong pai ta, kimu ta uh, ahihkeileh, den a bangchi gen de do, su, su te chu past tense a om khawm nang le om khollou maw le. Su kimu ta uh chi om theilou huai chiang a. Huaiziak a, ki bang ahihleh chu, kipalpuk ta e, ahihkeileh, va kisual ta uh e, maw. Huai a kha ki pen toh ta hong zang khawm thei in, hilele, bang a, den a dan a, su pen chu, su kipak ta uh e, huai a le chu zat thei maw. A tun tu, a su kipak ta ve ua, chih dan a chu zat thei ahi. Kon dawng kha diam a. Next question I proceed. Yeah. Linda Chington Singh pan ahi a. Le, or, le, chih zat dan non gen thei diam? Chi ve. Le, maw. Le, or, le, L E, le. Oh, le. Acha, acha. Hei hi, theisiam. Le toh le, maw. Le, den a i gen zual, le i chih pen kha condition nei, English a if dan dan a i chih bang a maw. A hong pai le, ahihkeileh, a hong kuan le, ei le ding khe ni, maw. A hong om le, va la ni, chih dan a. Le pen kha, a huchi ngeingei le, chih pen maw. A huchi le, hichi di. A hichi le, hichi di. Hiai pen a kha le pen kha, suffix a kizang in chin hi le, va pai le, va gen le chihte kha, conditional hilou maw. A gente naina. Bang a. Huai, an va ne le, ahihkeileh, huai va pawt le, huaite kha le pen kha suffix a kizang lou di. I gelh chiang a kha, le vuak a zat lou din, le hang chia gelh chitchiat di maw. Va ne le hang, va pai le hang. Ahihkeileh, va hoh le hang. Maw, huaiziak a huai le pen kha, le hang. A bukim a i zat lou le hi'n chin, va pai le chih kha va pai le hang. Va kuan le chih kha va kuan le hang hi'n chin. Hi le den a le pen ahihleh chu, a hong pai le, a hong nek le chih dan ahi. Aw, a ban ah i dotna dang khat, kon leh kong a kibatlouhna maw. Kon i chih chiang kha tut mun a den a hon toh hong toh kizul mahmah maw hiai. I hon i chih toh kon kibangsak dia, hong i chih leh kong kibangsak lehang. Den a i gen bang a hon kha i eimah tut mun a hih theih. Kon khak phei maw, kon pe phei. Ahihkeileh, hiai ken ka omna mun a kha, nang huai a, a gal a om hi lechin leh, tua kon gente na thei hia, chi thei maw, kon, ken kongkal khu sawn khek sese ngailou, ka tutna mun mah tu, ka dinna mun mah ding, ka omna mun a om, kei lam apan a effort piak luat ngailou a, kon gen, kon ngen, maw, kon hilh ta ve leh chih bang. Ahihkeileh, kon khak ana la aw chih bang. Kong ahih chiang a chu i va kalsuan khia ngai. Kong hoh aw, kong pawt aw, kong mu thei diam. Ei hiai mun a om pi, huai a mi khodang a om, kong mu thei diam chia i pai khiak sawm kei leh theilou maw. Huaiziak a kong i chih leh chu i va kalsuan khia ngai, i va pai khia ngai. A chiang zou di aw. Aw, a ban ah i heutupa VNKC Thang maw. Acha. Hi. I Mung Tonsing kichi pen maw. Okay. I double vowel zat toh kisai na ngaihdan na hon gen thei diam? Hiai hi a lunglut huai mahmah hi a, ka gen val di lah ka lau sim a. Double vowel kichi kha a thuah a vowel kizang maw. Etsakna a, etsakna a thum ei pau a kha. Thum kichi kha, THUM, maw English a, ei pau THUM thum. Ei pau a kha, i vowel te kha, U pen kha, U leh chia sim thei, U leh sim thei, huaiziak a kha, double vowel kha i buaina gige. Thum. Mi bangzah pha uh, mi thum pha uh, THUM thum. Maw. Ahihkeileh amah naktak a thum, i chih chiang THUUM thum. Huaiziak a heutupa Tualchin bangin chu. Kidemna thumna la, English in gen leng THUMNA thumna la chinchin. Thumna i chih chiang W hon zang maw. Huai kha tuni tan a leh PLS guidelines en lehang. Mun khenkhat a double vowel a kizatna om din, hilele, theihkhelh louh dite a kha double vowel zat luat lou kha mi tampin kha i hoih sa un chin. Hiai toh kisai bang a leh kei leh ka ngaihdan ahi, i theihkhelh dite a kha double vowel zang mai lehang. Huai hi chiang penpen. Huai ban a double vowel vuak lou a leh double consonant leh zat ngai. A gentehna din a na, na, uak maw, double NA, na, hinchin, na laibu i chih chiang a, NA, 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 maw, na, hinchin i leh, na, sepna i gen chiang na, double NA, kizang hinchin. Huaiziak a, double vowel kha, a poimohna mun a, theikhen louhna di. Ahihkeileh, hiai gel kitheikhen di, kitheikhen lou di vo chihna munte kha double vowel zang lehang. A chiang zou dia maw. Hichi'n a ban a kong lut suk dia, a chiang kei leh i chat a, a nuai lam a hon gelh mai la den chiang in a i cover man nawn hia maw maw. Aw, a nuai a pen a kha, te, chih zatna, a thekna sut, a thekna zat tungtang a, tungtang non hilh thei diam, etsakna din SSPP member te. Okay. Hiai leh hi ka lunglutna mahmah hi a, te kichi kha plural a zat di kichi maw. Amaute, noute, koute, eite, Paite te, chi ni. Te kichi kha plural a zat di kichi in chin. Sappau thumal hiam foreign word toh hong kigawmna om sek in chin. YPA te, member te, maw, PTC te, Siamsin Pawlpi te, New Lamka te, Mata te chih bang. Hiai kha PLS guidelines ka muhna tantan ahi, hiai a, member te chih a kha, hyphen zat dia chih pen kha kigelh kha lou in chin. Kei muhna dan a kha, hyphen pen ahihleh, English thumal hiam foreign word toh i gelh khop chiang in a, a kal a, hyphen zang lehang la, abbreviation te a, YPA te chih khong, ZYA te, ZRO te chih khong te a. Te toh i zat khawm di chiang a hyphen khoih leng. A ziak chu bang, Gangte te, unau Gangte te bang, Gangte dash te chi leng kha kithei hiam ni. Dash i koih kei maw leh Gangte te hong suak di maw. Huaiziak a kha hiai a, nam min, beh min khong a, Hauzel te, Guite te. Chite dash i koih kei a, hyphen i koih kei leh chu Guite te hong suak thei maw. Huaiziak a member te sappau toh kigawm. Amau group te'n hih hoih na ve. Maw, WhatsApp te a kimu. Sappau toh gelhkhawm te a kha hyphen koih leng hi chiang pen lou di hiam ka chi hi lele. Hiai toh kisai a kha PLS guidelines a kigelhna hi ka mu chiah kei a. I huai ban a nuai a hi lou, lou i chihte gelh mat ding maw, or tuam ding sak ding. Hiai hi, i hon dawng di ka de aw. Hiai hi a controversial na chiang om in chin. Kong kisai mi maw. PLS laibu masate, MILC laibu masate kha, lou kichi kha, i suffix a ana zat khak na uh leh om maw. Hi lele tulai a PLS in a sut thakte kha, lou, lou, negative bawlna. Huaite hi maldin sak di kichi maw. Hi leh version masa lam a kha, lou kichite kha, nungbel a kizat hun leh om in chin. Hiai hi kei bang in leh ka ngaihtuah chiang in hi. Hichi'n zang leng hoih deuh chih chu ngaihdan nei hi leh PLS a dan a. Tu leh la dan i zui leh tu, lou, lou, kei, dah, ka ut dah, maw. Ka mu dah di, lou, negative bawlna te kha, a tuam a ding sak di chi un chin. Hi lele a chang a, huai a lou tengteng, kei tengteng, a tuam din vek chiang a kha, a sentence a thuvual hong nalh nawn lou, hong kilawm nawn lou maw. Theilou, genlou, paulou, lou tengteng kha, amah vuak a i dinsak chiang a hi hong hoih kei a. Lou toh lou kha a dinsak dan hi a, heutupa'n a dotna bawl a hi kibang thou ding ka gingta. Lou, lou pen kha a tuam a gelh di chih pen. PLS tulai tak a, a latest a, ana nung pen a kisun khia i zat leh tu, lou, lou pen kha a tuam a suffix a zat lou di. Hi lele, huai laibu i vel chiang in hi huchi dan a, a tuam mongmong a dingsak vek lou a, a kigawm khak hun bang leh om in chin. Chih teng in kon dawng dia. Hi a nu, a nawn a pen a, nu leh pa or nu leh pa. Maw, hiai leh hi cover khak lou ahi a, zingchiang khong a hong ki cover kha di hi kha maithei. I, ahi a kon dawng sawm di aw. Nek leh dawn, ahihkeileh nek leh dawn. Nek leh tak, nek leh tak, chihte maw. I LEH leh, ei pau a LAH leh maw. Leh a kigen chiang a kha, i N, AND an chih nai chin, nu leh pa i chih chiang kha, mother and father. Hi lele, nu leh pa, LE leh, i zat ngeingei a leh, hyphen koih di maw. Kholo hiai pen, hiai kon hih mai diam. Hiai pen blackboard kon zang mai di aw. Chiang maw. Ka handwriting hoih kei nai. Hi, hiai a, a kimu thei diam a. Nu leh, LEH, nu leh pa i chih chiang kha English a ANDN genna maw, huaiziak a kha mother and father chih nai chin. Hi lele, LE i zat di leh, LE i zat di leh tu, LE i zat a, LEH i zat kei di leh tu, hyphen hiai a i koih ngai. Huai tu, nu leh pa. Hiai mun a tu mother and father chihna hong hi nawn lou chin, parent, parents genna hong suak ta maw. A tung a pen ahihleh chu mother and father, a nuai a pen a kha parents, hiai pen kha pau nupa kichi maw. Huchibang a i nek leh Hiai a kha nek leh dawn. Hiai gel kha kibang lou. Nek leh dawn i chih leh chu thil khat a nek di, eat. Ahihkeileh dawn, drink maw. A nek thoh toh, a dawn thoh chauh gen. Nek leh dawn i chih chiang chu a dawn thoh lou leh maithei, a hai thoh di leh om maithei. Hiai pen kha a nek di zong, a dawn di zong, a vek a gen kha, a hip lut thoh di bang leh om maithei. Hiai leh chu a nek di toh, a dawn di chauh hi mai. Hiai pen ahihleh chu a hai di khong leh tel kha di. Hiai kha bangchi gen de de aw, i bang a, i taksa hoihna di khong a thil i lak lut te genna hi'n chin. Hiai pen ahihleh chu a kap lut thoh te tel lou di. Maw, a kap lut thoh ka chih chu, hiai mun a kha literal chak a, a nek thoh toh a dawn thoh hi'n chin. Hiai pen a chu, a nek thoh leh thei, dawn thoh leh thei, a hawp thoh leh thei lai, a tep thoh leh mai thei maw, juice khong te. Hiai pen a kha tampi gen thei ahi. Etsakna in a dang khat en lai leng. Hiai kha hong lunglut huai sim a kon zang mai di. Duh leh deih. Maw, hiai a chu i duh teng toh i deih teng chauh huam ei ve. I duh leh i deih. Hiai teng kha, i duh toh i deih chauh hi'n chin. Hiai a kha hichi'n gelh ta leng. Hiai a leh, leh pen kha L E vuak a hong kikoih in hyphen hong kikoih maw. I duh leh deih ahihleh chu, i duh leh tel dia, i deih leh tel dia, i ut leh tel zomah lai di. Chih teng in kon dawng dia. Hiai a unaupa Guite in a gen maw. Nu leh pa, mother and father. Nu leh pa, parents, pau nu pa, hiai dik lua hi. A next a, a nawn a, chih nung bel a pansak lou a, amah kia dingsak ding chih ahi kawmkawm in, etsakna dingin a hun or a mun chih lai mah la zat khawm ding hia, ahihkeileh a tuam dinsak ding. Hiai leh kha lung a lunglut huai nawn ahi. A kichi pen amah vuak a koih di kichi. Tuna i en lehang, PLS in a laibu sutte khong a en lehang maw. A hun, a mun, a ni. A toh kigelh khawm kha pahpah di maw. Hiai hi PLS in tulai a a zuih dan ahi a. A hun, a mun, a ni, chihte. Hileh dena kigen pen ahihleh, a laibu, ahihkeileh a nau, a u, chihte hi a maw. Hiai bang leh a chang a ken ka ngaihtuahna om tuh, a hun chih pen a kha, a hun, a mun, a ni. Hichia gelh hi a hoih zaw deuh ka chihna om in chin, bang ziakin i chih leh. Hun i chih sapau bang time. A hun i chih sapau bang hi di time mai thou. A mun, mun i gen chiang kha place hi a. A mun i chih bang place mah. Hiai a, i va prefix ziak a kha, a poimoh lou pi a, i pau a kha thumal, double a kinei hong tam gawp di. Den chiangin a ei pau in a dictionary hon bawl lehang. A hun, a hun. Hun pen leh word khat hong suak di, a hun leh word khat hong suak di. Huaiziak a i theih tan a tuh, a gentehna dingin a, pau nu pa maw, a mi, a sa, a mi a sa te, a nu a pa, a sing a suang, ahihkeileh a sum a pai, a tung a nuai, a mun a gam, chih dan khong maw. Huchi dante a, i pau nu pa dan a, i koih a, a toh a kiang a pen gawm hi kei vang leh tuh, a dangte hiai dan hi a hoih zaw deuh chih bang ngaihtuahna om in chin. Hilele tulaitak a PLS in hon paipih dan kha, hiaite dan hon paipih hi. Ahihhangin a, a laibu, ahihkeileh, i bang a, a gam, a inn, a lou chihte kha, a tuam a kigelh di dan ahi. A nuai a, English word dungzui a laigelh mat leh mat lou ding a kinga thei diam? General rule dan a om thei diam? Khenkhat chiang a gelh khawm ding a kilawm lah a letter tam gawp in khenzak chih bang om kha sek a. Hiai pen English kha i etton theih hun om in chin, i etton theih lou hun om maw. A ziak chu, English a kha Red Sea. Red Sea kha ei pau kha tuipi san. Hinchin San tuipi kichi lou maw. Hiai kha unau Tedim lamten chu English a dan a kha San tuipi chi un chin. Ei pau hiai Lamka zang lam a ten hi San tuipi kichi lou un chin, tuipi san kichi. Huaiziak a English i etton theihna om di, i etton louhna mun leh om di maw. Ei pau toh kha i a chang a a va tehkak theihna om in chin, va etton theihna om in chin, hilele va kietton vek theilou ahi. Hiai kha a rule dan in hichi kha chi chi chu bangmah ka gen thei tuan kei a. Hi huai a nuai a khat om nawn a, ding, ding tou. Ding, na sem ding, hiaite a theih nop zaw dia, a zat di dan omlou a diam. Ding, hiai a kha, i hiai leh tulai in a, hichi'n a gen lehang. A lunglut huai penpen ding kipan nei ve leh tua kha. Hon dong zel o, heutute'n a hun bangtan hon hong di ua maw ka thei kei a. Kei leh ka lunglutna lampang tak ahi. To be. To be. Ei pau a kha. School kai lai a heutute'n a handwriting hon a gelhsak, hon a kithukhel deuh kha, huchi lou hileh chu handwriting hoihlou dia. Paite pau a kha ding, ding kichi kha hiai gel hi a maw. A hong tung nailou, hong tung ding, ahihkeileh amah a ding, chih khong. Hiai pen to be te hong tung ding te kha ding kichi in chin, stand, ding, hiai leh ding mah kichi. Hiai kha heutupa Tualchin Neihsial in a dam lai a. Hiai a hong tung ding, a tung nailou te kha bangchi gelh di, i chih leh hichi'n gelh lehang chi in chin. Ding, double I zat di, chi maw. DIING, ding chih di chi chin. Hiai pen a chu tua dan mah ding kichi. Ahihleh tua kha bangchi hiam i chih leh, tua PLS in hon zuihpih leh Paite Laisiangthou suakna nung pen a bangchi kigelh hiam i chih leh, hiai pen a to be, to be pen a kha hichi hon zatpih un chin. Ding, chi in chin, stand pen a kha ding, chia H hon behlap uh maw. Hi, a chiang zou diam a. Hiai toh kisai a kha, ei pau a hichi'n gelh lehang, ding, ding. Ei pau a kha, a hitak, i gen khiak dan, i aw suak dan hileh chu, standing, ding pen a chu hiai di hi in chin. Ding i chih chiang kha, ding, den a double vowel i gen pen. Ding hiai pen kha, i gen khiak dan i kammal toh kha, hiai kituak in chin, hiai toh, hiai. Hileh tua kha, hong tung ding teng a kha, ding chia i va koih vek chiang a kha tam lua in chin huaiziak kha, huaiziak leh dia heutute'n a, hong tung ding te kha DING chi hon zatpih un chin, huai kha stand pen, ding chih pen, a zatna tawm zaw chiang a, H hon behlap un chin, huchia kha hon khen uh ahi. O toh. O, hiai maw. Hiai ahi a, den a ka gen kha a buaihuaina mahmah. Hiai pen nidang a O kichi in chin, huai a 67, 68 a Laimal O Commission maw. Huai in hiai pen kha English a dandan a, Hindi a O a kigen maw. Hiai pen kha i English a dan a, hiai dan a ging in chin hiai pen kha, nidang a kha O. Hiai Hindi a O dandan a hiai pen kha kigingsak in chin, tulai a ahihleh O a hong ging maw. Hichi'n gen ni, hiai pen kha, i chia i gen suk chiang kha O kichi in chin hiai leh O mah kichi uh. Huai kha theihkhelh baihlam lua in chin. Huaiziakin a, hiai pen kha O chi'n a, i lungphawng deuh in a, O gin in gingsak in a, hiai pen kha O, dan in zang leng chi ahi a. Huaiziak a hon pia aw. Maw, a chiang diam a. Hon pia aw. Tulai a kha hiai aw pen, hiai aw pen kha kinelhsia bawl in chin. Hon pia aw, kintak a demand hon pia aw, chi di bang leh. Hon pia aw, chia va kigelhna khe maw. Den a kha thupiak hon pia aw. Kintakin hon pia chi di kha. Hon pia aw, va kisuaksakna khem chin huaiziak a kha. I gen khiak chiangin a, i Toupa'n hon vualzawl hen aw. I chih leh, hiai mun a kha, thupiak hiam, deihsakna kampau hiam, vualzawlna kampau hiam a kha, hon pia aw, zat a. I hileh va thum va ngen in hong pai in aw, chihte a kha, A W zang lehang. Hiai pen a kha, i a sawl thoh, command thoh te a zat a. Ahihkeileh vualzawlna deihsakna genna, bang a, hong dam sawt hen aw. Ahihkeileh bangchi gen diam. I Toupa'n hon vualzawl hen aw. Sawtpi hong dam aw. Chihte a kha aw. Hiai pen a kha hon pe ve aw. A ngetna lam deuh kawk maw. I, huai a, stand pen ding chia gelh ding chih dan in maw. Hiai pen kha tulai a PLS te pai dan a kha, PLS hon pai pen kha, hiai dan hi, hi mai hi. DINGH chih di hi mai hi. Kong pia ding chih pen i sim ziak kong pe ding chih dan a ging hi. Hiai a kha, ei pau a kha, declension kichi om in chin maw. Hiai pen kha, zing khong chiang a, i session na leng hong tel kha din ka gingta a. Ahi a, tuni'n a, dotna hong om ngal leh kon koih kha himhim diam maw. Pia. Pia kichi kha, declension a kha, pe, a kikhek maw. Hon pia, hon pe ve, chi hi'n chin, pia, huaiziak a khenkhat te'n kha, lua pen kha, a ling hia, bang a chi. Thai maw. Lua kha, lo a hong kikhek, hong kikhek maw. Vua kha, vo a hong kikhek kichin. Khenkhat te'n kha, lua, kon ngai lua i chi chia te kichin. Kon ngai lua tel i chi chiang a hiai hon zat nawn chia. Kon ngai lua tel hong suak maw. Huaiziak a hiai mun tak kha, declension ahih hun chiang kha, hiai pen a spelling hong tuam, lele zat di dan ahi. Kon ngai lua tel i chih leh, khenkhat in a kon ngai lua tel chi mawk maw. Khopi, khua. Khua a kipan a kha kho chiang kikhek in chin, Lamka khopi. Unau lamte'n a hiai kha, Lamka khuapi chia gelh nak uh maw. Huai kha ei lamte'n, Lamka zang lam a te'n kha khopi chia kizang in chin. I lua tel bang a kha, khenkhat in a lua tel chia gelh kha un chin, huai kha lua tel chih mah gelh di dan ahi. Hiai a nawn a dotna pen ahihleh, Toupa apostrophe N toh, Toupa'n apostrophe tel lou, koi a bangchi zat zawk ding, chi maw. Hiai a Toupa apostrophe N i chih chiangin a, Toupa in chihna hiam maw. Toupa in, in pen kha i bang a contract form kaihtawn a i gelh chiang kha Toupa apostrophe N zat di ahi. I contract form i chih chiang a kha kaihtawn. Toupa in, Toupa in, maw, Toupa in hiai kha contract form i chi hiam a, a gentehna dingin a, English a en lehang, do not. Hiai do not word nih kha, word khat i hon gelh chiang kha, kikaiton in chin, D-O-N apostrophe T, don't. I chih dan a maw. Hiai Toupa in chih pen leh contract form a i kaiton chiang kha, T-O-U-P-A, Toupa, hiai a in pen a I pen hong mang ding chin, apostrophe N, Toupan. Chia kizang. Huaiziak a, hiai sentence dan a, Toupan or Toupan kibang maw hiai kha. Toupan hon vualzawl hen i chih leh chu Toupa apostrophe N i zat di. Huchi ahihkeileh Toupa in hon vualzawl hen. Chia maw, gelh di. Toupan i chih leh chu apostrophe koih ngai hi. Hiai dan a. Ken i chih leh apostrophe zat ngai, i koih ngai. K-E apostrophe N, ken. Huchi kei a apostrophe i koih kei leh chu K-E-N, ken chih pen kha don't. Bang a, i negative bawlna hong suak dai di maw. Hiai biakin pen leh ka khoih khak ut chet lou hia hong pawt a. Kon bang khat mai aw. Biakin Disclaimer kon chi mai dia, china kon gen thou mai dia. I heutu khenkhat ana en tena, i ana ngaihdah lou di un a. Hong kidong ngai ziakin kon gen dia. Biakin, biakin. Hiai double N kizang, hiai single N kizang maw. Hiai double N kizang, hiai single N kizang. Hiai kha bangchidan a i chih leh, hiai kha i heutu lam a kipan a hi buaina piangsak kisuak in chin. Heutu ana en kha, tunung khong a YouTube a hon en, hon en kha di om a leh, ngaihsiam lou, ngaih lou di. A chang a hi, i heututen kha mipi kihamhaisak leh bang in chin. Ahi a, tuni a dotna hong om ahih chiangin a kon gen dia. Biakin hiai ahihleh, heutupa Doctor Tualchin Neihsial dam lai a kha, in, house kichite kha double N zat di. Huaiziak a biakin a kha double N zat di kichi maw. Tulai a PLS heutu bang leng kikhek tou in chin. Huai a kha in a kha double N i koih kei a, a kitheihsiam thou nak leh biakin a kha single N koih di. Chi un chin huaiziak a kha confusion hong om kha hi. Biakin i chih church ahi a, hiai leh church mah hi a, heutu a masa zaw deuh a ten kha double N zat di chi. Tulai a kha single N zat di kichi. Double vowel tungtang hi in, tuate ta leh. Hiai kha. Hiai a, a tomte kon a chiang zaw a, kon gen mai om. Hilele toh, himahleh chihte leh non gen thei diam. Hilele toh himahleh tu, a kibatlouhna chu lian lou din chin. Ahihhang a kibang sim maw. Himahleh, hilele. Hiai kha ei pau a kha, hilele chih chiang a chu vuallel khin in hilele pang teitei chih dan deuh in chin. Himahleh chih chiang chu but. English a gen lehang, but chih toh, even then i chihte dan deuhte hi mai lou hia ka chi a, hilele. Huai, hilele kha khenkhat in, sorry. Hilele. Hilele, hilele. A nih a gelh theih maw hiai kha, hilele, hilele. Khopi, khopi, ahihkeileh tawldam, tawldam. Hiai a, i heutunu hiai, i Linda in a. Khopi toh, khopi khat pen a kha. Khopi. Khopi gen nai leh hiai zat zawk di hi. Hiai pen a chu khopi hong suak maw. Hiai pen kha o sau gin, hiai pen kha o tom gin in, hiai pen kha khopi hi gei mai. Hiai pen a chu khopi chih ngai di. Khopi. Huai ziak a gelh dan dik zaw hiai khopi. Huai ban in a tawldam. Hiai kha toldam, hiai kha tawldam. Hiai den a i gen mah bang a, o leh o, o leh o kal kha a gin dan. Hiai pen leh o chi hang a, hiai pen leh o i chih ziak a kha toldam leh tawldam a kha kibuai. Huai ban a noukhong. Tulai in a i WhatsApp group te en lehang, hiai a Delhi base a YPA group hi in a, Siamsin Pawlpi group hita leh leh maw. Hiai kha kizang khialkhial. Khong, khong, koi bang chi zat di. Ahi tak a kha, hiai mun tak kha khong, hong pai khong khong chihte kha hiai zat di. Khong, amau khong chihte kha hiai zat di. Huaiziak a hiai a toldam toh tawldam a kha hiai pen dik. Khong a leh hiai dik. Hilele hiai lak a khat kon behlap dia, ei pau a min i gelh chiang a tu, hiai pen kha diklou zaw na hilele universal dan a kizang zaw in chin. Lawlawm, mi min khat, Lawlawm. Lawlawm toh Lawlawm ahihleh chu ei pau a kha, hiai pen i chih leh chu lawlawm hong suak ding, hiai pen leh chu lawlawm. Hilele hiai sang a, hiai dan kha kihahzat zaw maw. Hiai dan hi kihahzat zaw. Huaiziak a hiai a kha i, koi hi ding a pen. I tawldam, tawldam hiai pen di dan ahi. Hi. Pahhuai mahmah a, tuni tak hiai workshop nai poimoh a, workshop a hong tel tengteng tungah kipahthu ka hon gen a, tampi takin leng i phattuampih chiat ka lamen ahi. Banah speaker deih thou tak uh, Pu Suanthar Liansuan takin, hiai hun nai poimoh a, hun manpha tak hon piak ziakin amah tungah leng kipahthu nasatakin i gen ahi. Maban a leng a siamna, a pilnate ei lak ah zang thei zel dingin a, Pathian vualzawl leh chih upna hi. Banah, hun hon zat ding poimoh tuamtuam leh, a inn mun mahmah hon zangsak Pu Richard te tungah leng kipahthu nasatakin i gen ahi. Amau ziak a, i broadcast te ahihna ah kipahhuai i sa petmah hi. Zingchiang a leng program om nawn ding ahihna ah, huai a hon sinsak tu ding Pu Thangzama Maulak ahi a, a topic ahihleh Laimal alphabet leh vocabulary, thumal lehna leh zat ding dan chih ahi a. Kuapeuhmah in tel siausiau nawn in, hamphatpih chiat ding kisat leh chihna ka hon chial ahi. Tuni'n program uh hiai tengin i zou ding. Kuapeuhmah mangpha.